khulungka tinini jorani kok pandano nai tongnai tei khnawi tongnai tirpra hasteni joto ani rangsani takhuk tei bo sorokno norokno notice live tirpra channel ni phasingtwi jotono khatangni tei hamjakma khulumung yakphar 2021 ni simi o hani nokphang bubagra khorang sirok horui phaimani o hani tipra sarok norok koma bainai kha norok koma bainai kha jotono thansao phaibai sidi o hani tipra sarok norok jotono thansa angbai sidi phia lai thangnai 2021 ni simi o hani nokphang bubagra o hani kusung kusung tongoi phainai kongthai bara rokno bubagra ringhormani phia lukurok trek bini o ringma rokno tabuk khnanani chengkha tei bini o ringhorma rokno khorang yasaknani chengkha lai thangnai 21 ni simino bubagra chaitogui family o hani bwsat tipra rokno oroi poroi haikaba ayangnani phainai buini dofani borok bai satok jak tongmani femlok jak tongmani kasrep jagui tongmani oboni yakni phioknani bagui lai thangnai 2021 ni simino bubagra o tipra sarokno ringhorui tongo phia o hasteni tipra sarok haikeba kusung kusung o hao tongoi phainai tiprasa hinjaknai ro baksaba bini khorangno khnaya baksaba bini kokno poito thanglaya baksaba bono tatal tiprasa rokno thokainani bagui tei tiprasa rokno phalani bagui tabuk tiprasa rokno oroi poroi khlaina nai tongo ama hai kogrok bo kwbangma social media ni bisingtwi uram khnawi tongo phia miya lai thangnai 12 tarik sal mario lai thangnai 2021 ni simino bubagra je tiprasa rokno ringhorui tongmani norok koma naikha norok komo naikha norok jotono thansang bai sidi thansang yakhe o tiprasa rokni ha khosoroi thanai o tiprasa ni ha kamawi thangnai phia bubagra o tiprasa rokno ringmani miyani salo chung nugui mankha bubagrani ringhormani kokno o hasteni joto kongthai bara tipra sarok miya bubagrani mungno bwkhao suwi no bubagrani ringhormani o khorangno khaklabo suwi no miya jaga o bubagrani mungnawi lukurok bo dilaimani o mangpli belai khano nugui mankha phia aroni bisingo khoroksa takhuk bini yakong kongno nuino ochol phiaba boini yakong yak kaham phiaba bini khai yakong kongno nuise ochol
2021 bisini simi o hani nokphang bubagra ring hori phaimani o tiprasaroni edc ha ayangnani phainai toma kosomni busaro seknani nai tongkha sokomonani nai tongkha oma hai hinei bubagra o tiprasarokno khorang sirok hori ring hori tongmani a khorangno khnawi miya lai thangnai 12 tarik sal maribo khoroksa takhuk yakong kongno yosol bubagrani o khorangno khnawi bobo tongoi malia yakong kongnoi cholia phano Makhugwi phano bubagra no koplai khlaiye o tiprasarongni edc ha kamawi thangka hingke o tiprasarok bo jagao tongnai ang bo jagao tongnai obono wansugino miya lai thangnai 12 tarikni salmario khoroksa takhuk belekheno kosto khlaiye bini yakong kongno nino cholia phia bo dinani bagai Makhugwi phaijakha tani hike bubagra 2021 ni simi o tiprasarokno ringai phaimani norok thanchang yakhe norok ano logiri yakhe phiaba o tiprasarokni edc ha ayangnani phainai bai sokomo jagwai sinai phia o takhuk bini bukhawo belaikheno wansukbani bisingtei bo tongoi malia o edc ha tiprasarokni kamawi thangka hingke angbo boro tongnai o tiprasar tofa kamawi thangka hingke ang bo bosongbai tongnai phia khoroksa takhuk belekheno kha sajagoi bubagrani o kokthairokno khnawi miya lai thangnai 12 salmario Makhugwi no kosto khlaiye bo dinani phaijaka ake norok nainai bidi notice light kipra sini o mangpliwo nang buddha kha sabni buddha khati ni le bubagra no basa hamjak na ani bukhata hamjago bukhai hamjak na nin para boro mandai